Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna natnate le lungzuanna om nawn lo. Tuuno ni ni bang tang Jerusalem khua thak ah. Tua tua lai gam nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte hong muak ding a, hong tankhia ka Topa puante ka len ding hi. Lawm aw nang na ut hiam, lawm aw nang na ut hiam, ka sa a site a te khuapi ah. Tua mun tun nadingin Jesu sisan pek hi. Lawm aw nang na ut hiam, Jerusalem khua thak ah. Aw tua lai gam nuam, aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte hong muak ding a, hong tankhia ka Topa puante ka len ding hi. Tunin Topa sapna a aw nemna zak le na lungsim khauhsak ken Jesu zuan bawl. A lian mahmah gupna don loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipel thei ding na hi hiam? Aw tua lai mun nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte hong muak ding a, hong tankhia ka Topa puante ka len. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna natnate le lungzuanna om nawn lo. Tuuno in ni bang tang Jerusalem khua thak ah. Aw tua lai mun nuam, aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte hong muak ding a, hong tankhia ka Topa puante ka len ding. Lawm aw nang na ut hiam? Lawm aw nang na ut hiam? Lawm aw nang na ut hiam? Tatkhia sate lenna vantung khua ah. Tua mun tun nadingin Jesu sisan bek hi. Lawm aw nang na ut hiam? Jerusalem khua thak ah. Aw tua lai gam nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte hong muak ding a, hong tankhia ka Topa puante ka len ding hi. Tunin Topa sapna, tunin Topa sapna a aw nemna zak le na lungsim khauhsak ken Jesu zuan bawl. A lian mahmah gupna don loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipel thei ding na hi hiam? Aw tua lai gam nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zenzen. ka Topa, hupawnte ka len ding. Aw tua lai mun nuam, aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak sinsin. Tua mun ah ka pai ciang, lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa, hupawnte ka len ding hi. Aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak sinsin. Tua mun ah ka pai ciang, lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa, khutpawnte ka len ding hi. Aman hong khah hi thu mahmah, hehpihna dim thupha ahi, ka sep ka pai lampiak tengah Pasian khut hi, kei hong khah hi. Aman hong khah, aman hong khah, ama khut hi, aman hong khah, a nung mantak ka zui ding hi, ama khut hi, kei hong khah hi. Khatvei leh Eden bang nuamna, khatvei leh khua nialna thupi bang ka tuak a, muanna launa ama khut hi, kei hong khah hi. Aman hong khah, aman hong khah, ama khut tawh aman hong khah, a nung mantak ka zui ding hi, ama khut hi, kei hong khah hi. Phun lo, puam lo, lungkim takin Topa na khut ka len nuam hi. Bangbang tuak zong, bang lungkhamna Pasian hi, kei hong khah hi. Aman hong khah, aman hong khah, ama khut tawh aman hong khah, a nung mantak ka zui ding hi, ama khut hi, kei hong khah hi. Na hehpihna tawh, na hehpihna tawh ka zo a, na sep kik khit ciang a vekpi-in si ding lau lo Pasian in a Jordan gun gal ah hong khah hi. Aman hong khah, aman hong khah, ama khut tawh aman hong khah, a nung Tuni-in ah Topa in eite hih ciang nong khaknate lungngai kawmin ah na khempeuh ah tuni-in ah Topa tungah lungdamna ko zaw ding hi hang. A piang na khempeuh Topa theih lo a piang khat zong om lo a, tuni-in ah na khempeuh a ukpa, a bawlpa le eite nak Pasian ahih manin ah ama i deihna bangin ah hi mah ei Topa ci thei leng tua pen ei met nang le ei thupha ding hi zaw hi. Tua ahih manin hih ciang dong hong kha, hih ciang dong hong tonpih Topa tungah lungdamna lungtang tawh tuni-in ah Topa khe phung zuan kawm lai ni. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo, na hoihnate sinlung ka gelh ciang lungdam luan khite nang hong phat se. Tanglai-a ka puk aman kei hong lem, vanglian pan hong kem zan ni tuni a tawntung Topa min zingvai hong hawm a, Topa ka khuavak hong hi ta. Sambang zalna bel vanlau khan hong kem, lungkham uikhi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut hi. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo, na hoihnate sinlung ka gelh ciang lungdam luan khite nang hong phat se. Sambang zalna bel, sambang zalna bel vanlau khan hong kem, lungkham uikhi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut hi. Topa, Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo, na hoihnate sinlung ka gelh ciang lungdam luan khite Topa na min kong pahtawi. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo, na hoihnate sinlung ka gelh ciang lungdam luan khite nang hong phat se. Topa na min kong pahtawi. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo, na hoihnate sinlung ka gelh ciang lungdam luan khite nang hong phat se. Hih bangin amah phawkna, biakpiakna nei dingin hih biakinn ah a tawpna hun nong zangsak a, nang tungah lungdamna kong ko uh hi. Na ci hi. Tua bang Lai Siangtho om lo hileh Topa aw, ka dah mahmah uh a, ahi zongin ah na kamciamna kote tungah a thakin nong phawksak kik a, tuni-in ah Paul in ah dah ding hi uh teh, ahi zongin muanna a nei lo mite bangin na dah kei un a cih mah bangin Topa, tuni-in ah ka lungsimte hong hehnem inla, nangma kiang pan hong pai nopna, inntek bang a kap mi khempeuhte tungah hong tungsak ta in. Ka hunte uh a kipat a kipan a tawp dong na Kha Siangtho in ah nong kithuahpih a nong gualzawhpih ding deihin Topa Jesu min suangin ah lungdamna ko kawmin na hehpihna phatin ka hun ka vai khempeuh na khutsak kong ap hi, Pa Pasian aw. Lungdam ei, hehpihna tawh na tu bo le. Kha le guai, i theihsa mah bangin tuni-a i kikhopna pen a taktakin ah Dr. Cin Do Kham thugen dinga a cial dan hi leng a hoih zaw ding hi napi-in, tuni-in ah eiteng Topa geelna tuampi ahih manin Topa'n i it sanggampa Kham, Dr. Cin Do Kham laksakin ah, tuni-in ah Tulsa pan ahi zongin ah US gam tuamtuam pan le mundang tuamtuam pan le tuni-in ah online pan a en, gamdang pan ahi zongin ah America gam sung khempeuhte tuni-in ah na itna nong lahna uh nakpi takin ah lungdam hi ci-in ah khatvei inntekte tangin ah a masa-in ah gen masa nuam ing. Sanggampa Kham in ah dial deih mahmah in ah, tuma kum 35 lai in ah ama aw dan pen hih dan ahi ve. Hih dan a awk in ah guitar khat tawi in, tang bang khanpih lawm le gualte tawh ci-a a diang chengcheng a la a sa hi in ah, tuma kum 35 lai in ah kimu kha in ah, a sau vei lo tak ciangin ah Sia Go Nang Thangno tawh ko teng Agape Group ci-in ah a dangte zong om sam na in ah, khualzin kawikawi in ah la dawng zanga zawguk bang sakhawm in ah Lamka Imphal dongah pai in ah, tua lai-ah ka liu in ah ka lungsim uh kituak khol lo in ah sanggampa Kham min ah Dr. Cin Do Kham a ciangin ah, Dr. Kham a ciang ken sanggampa Kham aw ci-in, aman zong sanggampa Lian No aw ci-in, tuni ciang dong mah in ah amah ka lauhna pen sanggampa Kham ka cih leh Dr. Cin Do Kham ka cihna hi. Ka ngaihsutna uh kibang lo in ah, a diakin amah le kei pen America khawng utin gengen in ah, ka sanggampa uh, ka u pen uh Sia Go Nang in ka updan uh um thei lo ahih manin ah, no pen la tawlta lo mahmah, na pianna uh Saipi mual khawng phaiza khawng hi napi-in America pai ding na gen uh pen maizum lo na hiam ci-in ah ka unau teng un ah kituak lo den hi ung. Hun saupi bei khit tak ciang Pasian in a masa-in ah Sia Khua Li makaihna tawh Sia sanggampa Kham pen Korea na tungin, tua panin hong ciah kik tak ciangin ei Zomite lak panin ah gamdang a paisak le a huh pen sanggampa Kham zah in ah Topa zat om lo kha dingin ah ka um hi. Tua ahih man tuni-in ah ama hangin ah i dah a, ahi zongin ah dena Lai Siangtho kammal khatvei hong sim pha lai ning. Late nambat 116 a neu 15 ah, ama mi siangthote sihna pen Topa muhna manpha mahmah hi ci hi. Topa muhna manpha mahmah ahih tak ciangin i dah luat ding pen ei zong ki-awi lo hi hang. Tua ahih man tu-in ah tuni tak pen a sisian zong tam simsim in ah, zong hun sau kha ding ahi zongin ah hehpihna tawh nong na ngaihsak in ah, tu-in ah gospel concert-te tung panin ah Sia Do Kham phawkna le a ngaihna uh Pasian min phatna la ngai ding hi hang. Tu-in ah gospel concert panin ah lasa ding nong paito in ci-in ah hih lai pan hong sam ing ei. Doctor Do Kham ka nau, khasia kei o. Pasal lakah pasal hi ci ei. Zomi lakah Zomi hi ci ei. Siampi lakah siampipa hi ci ei. Doctor te lakah doctor pa hi ci ei. Khasia kei o. Na tunna panin ah na Zomi namte hong mangngilh kei o. Na masuan Zomi lian le tangten a hih theih bangin ah ma na nawt veve ding hi ung ei, lungphamawh kei o. I Pa ang panin thu ngetsak o. ZKK min ah, Norway panin ah siapa a dinga tattata a phuah Zomi Aksi cih la siapa Pang Pha Khak kawmin ah hong sa ding hi ung. Hehpihna tawh siapa a dinga a kiphuak, siapa ngaihsutna a kiphuak la ahih manin ah mipi in ah siapa itna le siapa zahtak piakna in lasak laitakin ah na omna tek panun nong din nadingun ah siapa min le Jesu min tawh hong thum ing. Lungdam. Dr. Do Kham phawkna tawh Laungsa Gospel Concert te tawh nakpi tak lungdam hang. Tuna i lasak i zak mah bangin a kuamah ciat in ah hong itpi in ah inntekte i hong sap zong hi lo, ahi zongin ah no it in ah khualgam panin ah siate le a kuamah ciat a it tek hong pai na hih manun hehpihna tawh siate teng le Zomi makaite le khualgam pana hong pai sangmul le nauteng na omna pan hehpihna tawh hong ding le uh cin inntekte na hong mu nuam ung. Khutbetna tawh muak nei le uai sanggam teng maw. Lungdam ei, na tu kik vo mimal khat ciat. Topa na, na itna hang ua na supna, na sumpaihnate uh le na ngalna thau le na sum, na vai, na hun teng khempeuh, a kitangsam khempeuh i biakpa Pasian in ah na piakkhiatna tungtawn in ah hong thuk kik ding ci-in ah inntekte lam panin ah lametna le deihsakna hong nei ung. Tun thuzaksakna Sia Kham No kiang panin ah ngai ding hi hang. Sia Kham No thuzasak dingin ah a tung paito lecin. Tuni-in Pasian a it, a minamte a it, Pasian adingin a kipiakhia le minam khempeuh adingin a nungta nuam ahi i sanggampa Dr. Cin Do Kham itna lakah hong pai, Pasian itna lakah hong pai, khual pan tual pan siate, siamahte, Pasian mite u le nau kuamah peuh teng inntek lam panin ah na khut ung len masa ung. Topa'n mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. A diakdiakin gamdang pan a hong paite, Kawlgam pan ahi zongin, hong paisa England pan ahi zongin, hong pai lai ding Australia pan ahi zongin, hih gam sungah state dang tuamtuam pan le khua tuamtuam pan a hong paite, no sa yei veve tawh hong pai in ah hih bangin a itna hong lak na hih manun lungdam mahmah hi cih ka lungsim panun ah, ka lungsim tawng panun itna hong pulakin, ka lungsim tawng panun lungdam taktak ung. Topa'n na itna gahte uh ahi zongin, na kipiakkhiatna gahte uh ahi zongin, na beina teng khempeuh ahi zongin ah, a zah tul thentham lo in thuk kik ta hen ci-in ah, tuni-in ah Topa Jesu min tawh thupha hong pia-in lungdam thu hong ko nuam phapha ung. Tua banah tu laitakin ahi inn sungah i om theih nadingin, biakinn buk sungah i om theih nadingin eite hong hung panpih ahi New Spring Family Church zong nakpi takin a lungdam hi hang cih tua khatvei lungdam thu hong puak kik nuam ing. Hih tukal sung tawntung nipi khit ni 3 ni pan ni 4 ni, ni 5 ni, tuni ciang dong hi a, zing ciang zong a zang lai ding hi leng amau free in a hong piakkhiatna uh tawh kizui-in hih inntek pawlpi zong gen zawh lo-in ah lungdam cih zong tua tuni-in ah lungdam thu puak kik nuam hang. Mangpau in ah bata pian om ahih manin hihte Mangpau in hong gen nawn kei ning. Hih lai-ah lo a pei in ah no le no kipiakkhiat zawhna tawh volunteer mi khempeuhte, worship team te ahi zongin, usher te ahi zongin, media te ahi zongin, nakpi takin a lungdam, sepna tuamtuam tawh, zaksakna tuamtuam tawh hong panpihte lungdam cih zong pulakna, lungdam pulakna nei kik nuam ung. Tua bek tham lo-in ah online ahi ta leh email panin ahi zong, contact te ahi zongin ah online pan a ente khempeuh, leitung bup a mun tuamtuam a ente khempeuh zong lungdam mahmah hi. Hih lai panin zong inntek lam panin ah lungdam thu hong puak ung cih hong gen nuam ung. Zan nitak zan a ciang bang zong mi online a 19,000 bang na na en in ah, hih zah ciangin ah itna i kineih pen lamdang sa mahmah hang cih Topa min tawh khatvei hong pulak kik nuam ing. Tua tawh kizui mah in ah tuni-in ah hih i sanggampa Cin Do Kham pen eite in a tuam bawl mawk a, midangte tawh a tuam lo in a bawl ni cih hi zenzen lo in ah, Pasian hehpihna tawh aman lungtang lianpi tak, ngaihsutna lianpi, vision lianpi tak na nei in, mite ading na nungta a, i Topa ading na nungta ahih manin ah, mi tampi takte in ah ama nasepna tungtawn in ah lungdam kohna, ama i hong huhna tungah ei zong zahtakna i piak theihna, itna lahna ci-in hih zah a kipia hi a, hih pen itna i tel theihna le eite hong huh mite tungah i lungdam siamna ei Zomite le ei Kawl mite ahi zong minam tuamtuamte in nei hi hang cih zong gen nuam ing. Tuni-in funeral home ah hong paite ahi zongin ah lungdam, mangvom mangkang zong a mel theihte zong pai in ah tampi takin ah hih bangin a luangviuna zong nei in ah hih bangin a kiom ahih manin ah sihna nopna dahnate hong panpihte le thangpiate, lawm le gual, u le naute khempeuh lungdam cih hong gen nuam ing. Tu-in ah zing ciang i vai ding ahi zongin ah i tat ding zia tawm hong gen ning. Zing ciangin ah zingsang nai 10 le minit 45 in kipat sawm ding hi hang. Nai 10 le nai 1 i cih pen i program pen ah i gelna tam mahmah a, thugen ding zong tam in ah, lasakna tawh i item hong tam mahmah ahih manin ah minit 15 peuhmah pen a mailamah kisawt leh cih ngaihsun i hih manin, nai 10 a kipan 10 le 45 kikal pen a luang et theihna hun, a view na hun hi ding a, tua khit ciangin ah nai 10 le minit 45 panin ah i kikhop kipan lian ding hi hang. Hun man thei ding zong hanciam ni. I hun pen nitaklam nai 2 ciang bek ngah i hih manin ah, i hun tom mahmah ahih manin i vekin ah hun man ding hanciam ni cih zong tua hong pulak kik nuam ung. Tua banah naupang ahi zong, naungek ahi zong i tonpih leh zong omdan siam mahmah ni cih zong tua vaihawmte tang le inntek lam pan tangin zong tua hong pulak beh nuam ing. Tua khit ciangin ah pawlpite tawh kisai in ah pawlpi ah, pawlpi van a nei khempeuh in ah i mawtaw pen han ah i koih nading parking pen a kicing zihziah kikoih hi lo ahih manin ah, tuate tawh kizui in ah hehpihna tawh pawlpi van neite in ah no le no a mah, no pawlpi mite mah puak nadingin ah, ei pawlpi mite mah puak nadingin i vante bang zang leng mawtaw nakpi takin ah parking nuam tuam ahih manin, a diakdiakin ah Memorial Park Cemetery ah i paina ah parking zong nuam tuam mahmah ding a, i gamtat zia hong huh tuam ding ahih manin, pawlpi vante zong itna tawh hong kipiakhia ding zo ding hong kilamen ahih manin, unau sanggam itna tawh kizui in tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah mawtaw ah i mangte danin ah mawtaw khat ciangin khat le nih bek hi kei hen la, nga ciang peuhmah kituang thei ahih manin mawtaw neu pen i cihte ah zong nga guk ahi zong i kihen theih bang kihen zaw in ah, han ah i tatzia a lem ding dan ngaihsutna tawh i vekpi in mipi in ah hanciam ni cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah sihna vai tawh kisai in ah hong kidong den khat om in ah, tua pen a phi kong piak theih pah loh hangin hih hong gen nuam ung. Bang hangin ah Doctor Cin Do Kham si hiam cih ahi zongin ah, email ahi zongin ah, dotna ahi zongin, kam in ah dotna, phone tawh dotna ahi zongin ah tampi tak om ahih manin ah, tuate tawh kisai in ah tu ciangciang mah, den ciang dong mah hih inntek pastor ahi Reverend Greg Abels pen amah palikte tawh semkhawm hi in ah, chaplain zong hi in ah, amah kiang zong ka na dot lai uh ciangin ah latest news pen kiza thei lo hi. A hang pen hih medical report in ah kal nih kal thum bang la ahih manin ah, Doctor Cin Do Kham pen siavuante in a en nasa uh a tom pakin a ci leng, siavuante le police te report na ah hih pen natural death hi. A tuam a mite i suamna vuakna ahi zongin ah tua bang pen muanmuanna om lo hi cih ciang khat hi phot in ah, ahi zongin ah a detail in ah mailamah medical report hong kipiak tak ciangin ah zong ahi thei leh hong zasak ding uh a, tua mateng pen hehpihna tawh na na thuak tentan lai un la, sihna in ah ei hong nawkkha ahih manin a kisi hi a, ahi hang a hang pen Pasian bekin tel a, eite tel zawh pak hi lo hi cih lam tawh kisai in ah tua hong gen beh nuam ing. Tua ciangin ah zing ciangin ah biakinn pan ah, biakinn i zat nading pen Victory Christian Center, 7700 South Lewis Avenue hi in ah, ORU kianga Victory te biakinn ahih manin ah main sanctuary sung hi ding a, tua sungah kikhopna nei ding hang a, tua lai pan i paikhiat tak ciangin ah mawtaw pen escort hong kipia ding ahih manin ah, i paikhiat tak ciangin ah mawtaw hawlte in ah i mei tangsak ding hi hang. Hih pen eite in ah hanmual lam i kikhakhiatna mite theih nading le mawtaw pikelte in zong eite hong escort ding a, tua kawmin ah i meite pen a tangsa in ah hawl ding hi hang. Pai ciat den kizui diudeu ding hi hang cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah han ah mawtaw parking pen haksa pian ahih manin ah, a zenzen a tangzang zo bang na om uh leh a sak deuh ah Food Pyramid te i close down khat om in ah, tua parking zong om thei ahih manin ei khuatualte na thei pha deuh ni in ah, tua mun santak ah zong parking lam panin ah cooperate ciat in ah semkhawm leng cih zong tua hong gen nuam ing. A tawpna hih khuasung ah sia siamahte le pawlpi mite khempeuh lungdamna ah, pawlpi program te, home cell te, prayer meeting te hi zongin ah, i vai tuamtuamte tua teng cancel in ah, hih i sanggampa Cin Do Kham, Doctor Cin Do Kham itna lahna le respect piakna tawh hi zongin ah, Topa sungah i ki-itnate lahna in na program te khempeuh cancel a, hih zah cianga itna nong lau lungdam mahmah. Tual sungah te zong hih zah ci leng, khual pan a hong paite zong nakpi takin sacrifice na hih man un ah, Topa min tawh lungdam mahmah cih zong tuni in ah hong pulak kik nuam ung. I vai khempeuh zong Topa nong ompih lai nading thungetna zong pangto ni. Inntek lam pan thuzaksak ding tua teng hi hen la, na vekpi tungah lungdam mahmah in, Topa in hih a om ei thu-um mite hi zongin ah, mun tuamtuam panin ah online tawh hong en, leitung bup a hong ente khempeuh tungah zong a thakin tuni in thupha hong pia ta hen. Khai le tu-in ah Doctor Cin Do Kham i tanu Mary Kham tung panin ah Topa min phatna lasak nopna nei ahih manin ah tu-in amah sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ni le. Ta maw. It's an honor for me to sing at the memorial service tonight because I know ever since I was in my mother's stomach, my dad prayed that I would be a gospel singer. And so I know that this is fulfilling his dream, and I'm here just to glorify God and what He's done in my father's life. Lamin pen, he believes in you. And this song my dad really, really, really liked. The last time he heard me sing was at the Zomi Gospel concert, because one week after I sang in the concert, I lost my voice. And now I'm getting my voice back, and I know why I'm getting my voice back. It's to sing for my father. So. You're not hearing the answers you've been praying for. You try and try, can't find an open door. You're not seeing the miracles, not a one in sight. And the way you feel, you sure need one tonight. Your faith is crumbling, your feet are stumbling. It's so hard to believe in Him, but He believes in you. When you're at your weakest and hope's still burning through the night, but you can't see it. You know in your heart He loves you, but in those moments when you can't believe it's true, whoa, He believes in you. Chin deep in the water, you try walking on. And you reach for him, and you think he's gone. He's still there beside you with his stubborn love. No, he never left, and he won't give up. He will protect you until you're rescued. Oh, there's nothing that he can't do. He believes in you when you're at your weakest, and hope's still burning through the night, but you can't see it. You know in your heart he loves you, but in those moments when you can't believe it's true, he believes in you. You know in your heart he loves you, but in those moments when you can't believe it's true, he believes in you. He believes in you. He believes in you. He believes, he believes, he believes in you. He believes in you. He believes, he believes in He believes in you. He believes. Oh, he believes in you. He believes, he believes, he believes in Oh, you know he loves you. He believes. He will never leave you, he'll protect you. He believes, he believes, he believes in you. He believes, he believes, he believes in you. Lungdam ei, Topa thupha. Nitak simphial in ah, inntek a diakin ah, sanggampa Kham innkuanpihte tung panin ah hun kipia in ah a gen uh ciangin, a diakin ah Mary le Joshua bang i cih hehnep zen tam, naupang lai mahmah teh ci-in ah ngaihsun, ahi zongin ah amau tung pan hong hatthotna in ah ei a dangte adingin ah thangahna lianpi ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in amaute tawh omkhawm takpi hi cih ka mu a, nakpi takin ah a lasaknate uh le a thugennate tungtawn ah i lungdam hi. Tu-in ah a kizom in ah Mungtawng tung panin ah, amah zong a gen nop om in ah, a diakin a pa U Ngaih Thang in ah hong nutsiat khit a kipanin ah sanggampa Kham pen a pa dinmun mah la in ah tua danin ngaihsun a khangto ahih manin ah amah zong tuni takin ah ka gen nop om lai bang le bang le ka lungsim sungah, ka awm sungah ka koihte bang ci a a vankhiat theih nadingin ah gen nuam lai ing ci ahih manin ah tuni-in ah hiah, Mungtawng sanggampa Kham i u i tapa Mungtawng tung panin ah, thugenna ngai ni. Khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Tuni-in ah hih bangin ah ka pa u tunga itna tawh hih bang hong hehnem hong pai mipi a kuamah peuh, sak pan khang pan hi ta leh, dena hong kigensa mah bangin ah ka Pu Khamte ahi zongin, chairman pa, Pa Lian No ahi zongin ah, inntek lam pan hong zaksak nasa teng uh pen a kicing hi. Hi mah ta leh, inntek lam mah panin ah, keimah in zong, tuni, hun zaksak theihna le, ko innkuan tangthu a tom khat hong gen ding ka hih manin ah hun ka ngah theih manin zong nuam ing. In sak pan khang pan hong pai khuanu khuapate ahi zongin ah, online pan hong en ahi zongin ah, India, Kawlgam, overseas a om mi khempeuhte in ah ko tangin ah ko dah bangin ah hong dahpih in ah hih bangin ah nong uap man un ah ko hoihna hi lo in ah, ko phatna hi lo in ah, kote kong thuk ding uh lamen hi leucin kuamah hong pai het lo ding hi mah leucin hih banga nong hehnepnate uh, tha nong piaknate uh, phone sung pan hi taleh, email sung pan hi taleh, hih bangin ah nong pai ciatna uh khuanu khuapate ahi zong sia, a zahtak khua ahi sia, siamahte zong in ah, Zomite zong, migom mikangte zong in ah, na vek un ah lungdam thu hong ko ing. In ah ko pen ka pu Hatlang beh hi in ah, ko i pianna Hatlang pu panin ah hong kipankhia hi ung cih mipite tungah hong zasak nuam ing. Nidang bang hileh hih tuni taka i hun bawl pen ka Pa Khamte inn ding, ko inn ding hi, ko inn sunga a kibawl ding hi mah taleh tu in ah biakinn ah innte lote tangzai loh manin mete hih banga biakinn ah nong bawlpihnate a hang un ah ka lung uh dam mahmah hi. In ah ka pate unau pen sagih hi in ah numei nih hi in ah giat hi in ah a dangte pen a neu lai uh si maw, ken thei ban kha khol lo, kum 2 kum 3 khawng a si hi in ah kei theih teng kong gen hi. Numei nih tun dam lai in ah Kawlpi om in Zangkong ah pasal khat le Kawlpi ah pasal khat, ka Pa Vum pen amah tun hih tengah hong om thei manin ah lungdam hang. In ah ka pa pen 91 kum a hong nusia khin hi in ah tua kum a kipan in ah ka pate unau in ah ka pate 91 kum in ah ZBCM te i mawtaw in ah, ZBC te mawtaw in ah hong nawklupsak in ah, in tua khit ciangin ah kei bang kum 17 pha lai ka hih manin ah bangmah cih nang om thei lo, kivak nang cih thadah bang ci dia, koi bang cih ding, innsung vai om nang a thei lo. Hi mah taleh tua kipan in ah a diakdiak in ah ka pate unau a vek un bel hong en uh ahi zongin ah ka Pa Kham le ka Pa Vum hih tengah ka Pa Vum bang mete ahi zongin ah hih tengah ka papi zong om in ah, in nung deuh ma amah zong hong tung hi. In Malaysia panin ah hong tung in ah tua ka pate unau mah in ah ka nite zongin ah hong ettohnate hang un ah ko hih ciang a tung hi in ah, a diakdiak in hih ka Pa Kham bang pen mi in ah, aw, a pa nu ahi ve maw ci in ah hong gen, hong thei ziau zong om in, ahi zongin ah kei a dingin ah ka pa mah hi. Pa ka nei uh, ka nu zong, Pa Kham aw zong ka cih ngam loh, pa cih bek in ah ka sap uh hi in ah, hih banga hong nutsiatna hangin ah ken ka Pa Kham kiangah bang dong ngei ka hiam cih leh, Pa aw, nang hih Joshua le Mary bek ta nei ding na hiam, nei nawn lo ding na hiam ka cih leh, ka pa nang dawn kik in ah, ta sagih nei khin ka hih manin na naute nih tawh zong hun ta hi hi, hong ci in ah, tua banga kei ngaihsutna tawh ka dot thu pen aman tua dan dawk ziau ciangin ah tampi tak hong gen, thu hong gen ahih manin ah, aman zong ta ngiat mah a hong neih hi in ah, tua a sih dong, hong nutsiat a laitak ni dong mah pen pa ta bang lian mah, leitungah pa ta bang lian mah vaihawm khawm hi in ah, innsung thu ahi zongin ah ka vaihawm khawmpih ka pa hi. It mahmah ka hih manin ah ama nuntak sunga hong gen ngei thute ahih leh, tua hong nutsiat ma deuh in zong, dena ka Pu Kham Lun hong cih mah bangin ah, pawlkhat in ah, mi pawlkhat in ah, mi in hong bumlupsak maw, hong thahlupsak maw khat hi ding hi ci in ah, tampi tak online tung pan ahi zongin ah lungmuan, lungnop lohna om hi mah taleh, amah pen Pasian ngam le a mite a dingin ah a si ngam ahih bangman zong a si hi pah hi. In tua ma deuh in ah nung nipi sung mahmah in zong amah gim lua mahmah ahih manin ah a inn vuah amah bek na tuk dektak a, Tawng aw, tuni na si dek, na pai dektak ing ei, ci ahi ve. A bang hangin maw pa ka cih leh, ka lung hong ngam in ah, ka mit hong gial in ah, ka tuksuk dektak hi, hong ci. Tua ciangin ah, hong bang hangin ah maw ka cih leh, emergency zong ka pai mah hi, siavuante tawh zong ka kilak mah hi, scan khawng zong ka hih hi, a vekpi a ka hih, siavuante zong hoih hi, hong cih manin ah ka lungnuam hi, ci in ah. Ahi zongin ah, siavuante in khat teitei in ci lo ding maw, tua bang om thei sam ding maw ka cih leh, gim lua hi teh, hong ci ahih manin ah, tua tawh kituak in ah ken zong na kho hing. Pa aw, bang le bang le khual na zit sawmnate hon khat a phiat theih zaw deuh a om leh tuate pawl hong phiat inla tawh hong tawlnga lecin hoih lo ding hiam ka cih leh, aman Pasian nasep le Pasian nasep cih pen vaihawmsa tampi tak a om ahih manin ah tua bangah phiat theih cih zong om loin, kei pen ka sih le zong a si hi mai ding hing. Sihna cih pen kibang lo hi, khat le khat pen. Pawlkhatte an cina lo a zong si thei hi, kei pen ka sih le zong a si kha mai ding hing, vanleng tungah zong si thei ding hing, mawtaw tungah zong si thei ding hing, ka hun zat lai-in zong tukin si kha thei ding hing. Ahi zongin ah sihna kibang lo in, sihna i cih pen eite i control theih hi lo in, eite thu zong hi lo in ah, hun a sak ciangin ah Pasian in i hun a cin ciangin ah hong la ding hi, hong cih ciangin ah ken zong bangmah ka cih theihna om tuan lo in ah, tua le kei pen, nang pen Pasian a dingin ah le i minam a dingin pen hong it lua ngai lua na hih manin ko a ding bek hi lo in ah, lungdam mahmah in ahi zongin ah hong kidawm in ka cih ciangin ah aman zong tua trip pen tu kum a dingin ah a nauh sung hi, kong ciah kik November kha bei kuan in ah hong ciah in ah, tua ciangin ah innkuanpihte tawh hoihtaka hun la khawm ding hi hang hong ci in ah, tua ka kikam vaikhak tawpna uh hi. In ah ka pa in ah amah i hong cih, amah i hong genkhiat thute le hong gen ngei, mi, kei kiang gen ngei hi zong mi kiang a gen ngei thute ah ka nuntak lai in ah mipilpa, mi buaih tam neipa, mihaupa hong cih ding sangin ah itna neipa ci-a ka sih khit ciang kigen ding ut zaw ing ci hi. Tua mah bangin ah itna hong nei ngiat in ah ka pa pen ko unau, ko pata, ko innkuan sung, ko behphung sung bek hi lo in ah Zomite ahi zongin, a Kawlmite zongin, Mikangte zong, mivomte ahi zong deidan nei vet lo in ah itna neipa ci in ah le hih tengah a kiciaptehna, hih Tulsa bang phadiak ah ci leng, Zomi, Tulsa, Zomite a dingin ah Tulsa khuasatpa a kicih bangmah in ah, 98 kum in ah kei hih teng ka na tung a, tua hun lai-in zong mi tamtuk na het lo in ah 10 kikai khawmkhawm le zong 10 kiphak mahmah in, tu in ah a 3000 a 4000 bang i phak manin ah tua hangin zong ka pa hangin ah angtang ing. In gen ni ci leng bel gen ding tampi om in ahi zongin ah, dena ka Pu Khamte zong mate in, ya chairman pate zong in ah kei gen ding teng tampi gensak in ah, nong paina nong supnate uh mun tuamtuam gam tuamtuam, hih state a tuamtuam pan ahi zong, sia ahi zong, lawm le gualte ahi zong mate, beh le phung, u le nau a kuamah peuh na supna khempeuh kote kong thuk zawh ding uh hi lo ahih manin ah Topa Pasian in ah note hong thuk ta hen. In ah tu in ah ka nau Sangpi in zong ka pa phuah la om ahih manin ah mate hong sa nuam ing ci in ah, aman la hong sa ding hi. Lungdam na vekpi un ah. Ka hong gen tawh zong cing in ah, thu in ah la hi, la in ah thu hi ci mah bangin a la tawh hong sa ning. Mihingte nuntakna gel tampi kinei in ah, ahi hangin ah a tangtungsak Pasian hi cih tu tungin telpih in, Topa'n hong telsak hi. A Phei Mita cih la hi in ah, Zola in lek man lo kha ahih manin ah Kawl la tawh hong sa ning. အများကတော့ သိပ်ပျော်နေလိုက်ကြတာ။ ဘယ်သူသိမှာလဲ ရင်ထဲက ဆန္ဒတစ်ခု။ အရာရာပြည့်စုံလဲ ဖြူစင်တဲ့မေတ္တာ မလဲနိုင်ပါဘူး အဖေရဲ့မေတ္တာနဲ့။ ရှင်သန်ရန်ကြုံတွေ့တဲ့အခါ သည်လောကဓံတရား အတင်းကကြိုးစားရုန်းကန်ခဲ့တယ်။ မစားရမသောက်ရနဲ့ မိသားစုအတွက် လှုပ်ရှားရမယ့် ဘဝခရီး လွယ်ကူမလား။ ဘယ်ချိန်မှ စမ်းလို့မကုန်ဘူး၊ နွမ်းလို့မသွားဘူးလေ။ သားသမီးပေါ်ထားတဲ့ ကရုဏာတရားဟာ ကျေးဇူးဆပ်မကုန်နိုင်၊ အဘယ်အခါမှ မေ့လို့မရဘူး အဖေ။ ကျေးဇူးတင်တဲ့ ပွေ့ဖက်ချင်လေလေ။ မဖြစ်နိုင်တော့တဲ့ ဒီဘဝထဲမှာ ပုံထက်ကောင်းကင်စီမှာ လမ်းလို့ စောင့်ရှောက်ဆုတောင်းပေးပါ။ အဖရဲ့ ဘုံနန်းထဲမှာ လမ်းလို့ စောင့်ရှောက်ပေးပါ။ အဖေများ ဒီဘဝ ချမ်းမြေ့အသက်ရှည်စေ။ ကျွန်တော်လေး ဖြတ်သန်းခဲ့ပြီး လူကအတွေ့အကြုံတွေ ခလုတ်ထိမှ အမြီးတားဆိုသလိုပဲလေ။ ချိန်မေ့အချင်နာ ရုန်းကန်တဲ့ဘဝတွေ အဖေရဲ့အချင်နာ ချီးမွမ်းလွန်ပါလား။ ဘယ်ခါမှ စမ်းလို့မကုန်ဘူး၊ နွမ်းလို့မသွားဘူးလေ။ သားသမီးပေါ်ထားတဲ့ ကရုဏာတရား ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဘယ်ခါမှ မေ့လို့မရဘူး အဖေ။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပွေ့ဖက်ချင်လေလေ။ မဖြစ်နိုင်တော့တဲ့ ဒီဘဝထဲမှာ ပုံထက်ကောင်းကင်စီမှာ လမ်းလို့ စောင့်ရှောက်ဆုတောင်းပေးပါ။ အဖရဲ့ ဘုံနန်းထဲမှာ လမ်းလို့ စောင့်ရှောက်ပေးပါ။ အဖေများ ဒီဘဝ ချမ်းမြေ့အသက်ရှည်စေ။ ဘယ်ခါမှ စမ်းလို့မကုန်ဘူး၊ နွမ်းလို့မသွားဘူးလေ။ သားသမီးပေါ်ထားတဲ့ ကရုဏာတရားဟာ ကျေးဇူးဆပ်မကုန်နိုင်၊ အဘယ်ခါမှ မေ့လို့မရဘူး အဖေ။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပွေ့ဖက်ချင်လေလေ။ မဖြစ်နိုင်တော့တဲ့ ဒီဘဝထဲမှာ ပုံထက်ကောင်းကင်စီမှာ လမ်းလို့ စောင့်ရှောက်ဆုတောင်းပေးပါ။ အဖရဲ့ ဘုံနန်းထဲမှာ စောင့်ရှောက်ကြည့်ရှုပေးပါ။ အဖေများ ဒီဘဝ ချမ်းမြေ့အသက်ရှည်စေ။ အဖေများ ဒီဘဝ ချမ်းမြေ့အသက်ရှည်စေ။ Sangpi in ah, Kawl la lah hi e, ka sanggam tam maw, ka pa ka phuah hi ven ci. Bang bai zong sa in, nidang ka sak teh a tawp dong tun zo ngei keng ci hi. Tua bangmah tektekin sanggampa Kham tawh i vekin ah i kizopna ciat om a, a it a ngai in ah a pai hi hang. A taktak in ah a man gen ni ci leng en zong phal lo, amah zong ut nai lo hi. Bang hang tel kei hiam cih leh tuma kha nga lai in ah sun an ne khawm in ah, bang ci hiam cih leh sanggampa Lian No aw, kum 40 hi leng ut lian ing tu laitakin. Ahi zong kum 40 ut hang hi thei lo ahih manin ah bang le bang le i kum zahzah tawh Topa adingin ah sem ni ci-in ah kiciam nuih hi ung. Ko i kizop dan a tuam khat ahih man zong kimaingap in ah, bang bang leh, nang zong mi min phuahsak a, Michael Zo Sian Khual khawng cin dih teh, nang zong na min khek dih ve ni a ci pong mawk kei ve. Sanggampa Kam Mang in ah Dokham i mangmat teh tua a do pen hi nawngkai ci. Na pu'n zong bel deih khol kei ve kha ven cin bang le bang le sanggam aw na min khek ni in ah. Cin Sian Kham ahih kei leh Cin Zo Kham ci ni kici kai ve vaw. Amah zong ngaihsun in ah nial vet lo ve. Ngaihsun te ta in ah. A hang tu dong dawng lo a man. Tu dah phing pia lo. In amah zong a ut nai het lo hi. Ahi zongin ah vantunga chairman pipan enough is enough, come home ci-in a sap ciangin ah a pai bek hi a, amah zong ut nai lo hi. Tua ahih manin a ut lo tek, amah zong ut nai lo pi a Topa sapna tawh a pai hi a, i naten zong phal lo pi a Topa sapna tawh a pai ahih manin tua kawmkal ah sep ding vai teng khempeuh kitangsam in ah, inn a a exercise a tungah a puankhaite a khai bangin ah om lai in ah, kiteng lo in ah, kiseng lo in om a, a van teng zong kiseng lo in om a, ahi zong Topan hun a sakteh sam ahih man tuni in ah inntekte a dingin thungetna lianpi khat neihsak leng ut hang. Tua dingin ah Reverend Doctor Sia Pau maw, Tung Za Pau in ah hehpihna tawh a mai-ang pai in ah inntekte a dingin ah thungetna hong neihsak le cin ci-in ah, eite tang dingin ah nong sam ing ei. Thungen tawng hi leh. A nungta kong biak uh Topa Pasian, leitung le vantung, nikha aksi, singkung lopa, muh theih muh mawh na khempeuh nang sung pan piang a, mihingte ka hi uh leh a lamdang deuhin nong bawl a, vantung mite lim le mel sunsakin, ka Topa Jesu sisan hangin ah kumpi dinmun nong koih a, siampi za nong pia a, sangmang za nong pia a, kamsang za nong pia a, Kha Siangtho letsong pawlkhatte a tamzaw deuh, pawlkhatte a tawmzaw deuh nong pia a, kote kiphalna zahzah in Topa Pasian, leitungah ka hun a om sungin ah zangin, zekin, hun phate nong piak lungdam hi ung. Na salpa, ka sanggampa uh Doctor Cin Do Kham, a nuntakna kum 54 lungkim takin na zatpih a, kote na hih leh phal lo hi ung Topa. A mipihte in phal lo hi ung. A innkuanpihte in phal nai lo hi ung. Kawlngam in zong phal nai lo hi ung. Ahi zongin ko phal le phal loh nong dong kei a, ko tawh thu kikum lo in ah, nang hoih na sak hun in ah, hih bangin ah ka nuntaknate nong laksak. Tu tungtawn in ah Topa Pasian, a diakdiakin a zi, a tate gel Mary le Joshua, a pianpih a sanggamte, a naseppih ko nangma salte, a mipite, amah it a ngai tampi, Kha Siangtho aw, tuni hong hehnem in. A ngimna tupna tampi a langval kisem nai lo a, Topa Pasian, a diakdiakin ah ko Zomite kipumkhat thei lo a, khuanim le kipumkhat a, ni a sat ciangin ah sehnel bangin ah ka zelzulin om ka hih manun ah, tu mahmah zong vei belh khat hi a, Topa Pasian, ko kikem siam loin, kilamsang siam lo a, kipahtawi siam lo ka hih laitakun, na salpa tungtawnin ah lampi tampi nong lamsak a, tute a mangngilh lo ung inah Zomite a diakdiakin thupha hong pia in. A kalsuan nasa a maban ko liangko tungah kikoih kinga a, Topa Pasian aw, nangmah kong itna uh le na salpa ka itna uh le ka minamte ka itna uh hangin ka mabante uh a beisa sanginah kha tha tawh ka sepzawh nang uh zong hong kiap phapha hi ung. Topa Pasian, a nutsiat a it a ngaih mi tampite ko mihing kammal tawh kihehnem zo lo hi ung. Nangmah Kha Siangtho hehnepna kisam hi ung. Kha Siangtho lamlahna kisam hi ung. Nangmah Kha Siangtho hopihna kisam hi ung. Na thubu ka phen uh ciangin a thakin hong hopih in. Na min phatna late, a phuah late uh ka sak uh ciangin a thakin tha hong pia in. Amah tawh ka kikholhnate uh ka ngaihsut uh ciangin hong nosuahsak inla, Topa, humpi nelkai banginah hong hangsansak ta in. Zing ciang maban thupi tampi nei hi ung. Topa aw, khuahun hoihte hong pia in. Tulaitak hong pai lai, vanleng tawh, mawtaw tawh, lampi tawh tuamtuam hong pai lai ka sanggamte uh zong cidamtakin hong tungsak ta in. Vai thupite, vai hoihte hong vaihawmpih Topa aw, nangma tungah lungdam hi ung. Nangma hoihna a thakin ka muhna hong hisak in. Nangma hehpihna mah ka kam uh tawh, ka nuntakna uh tawh a lo lo mite hong hisak pha in. Ka lung uh dam. Sihna pan thoto Jesu Khrist min suangin hehpihna phatinah a thakin kong ki-ap uh Pa Pasian. Amen. Kha le tun, Kimpite unau tung paninah lasakna ngai ni. Khutbetna tawh mawk ni le. A masa inah ka lasak ma lungdamna thu hong ko nuam ing. Hih banga hun tampi kawmkalah vaihawmten lasakna maw, hehnepna lasa thei ding hun hong piak manun nakpi takin lungdam ung cih lungdam hong ko masa ung. Tua hinah i theihsa teng mah banginah ka lasak mah themcik khat lungdam kong ko nop inah in, ko Agape Family Gospel pen maw bangmah hi vet lo upna tawh kipaninah, Pasian muanna bek tawh kipan pen a kuamah ciang hong theih mah banginah siapa i pattahna tawh amah inah haksa pipi inah maw CD te khawng hong zuaksak inah in khitui luang keuhken i mipihte tung mah maw, Pasian nasepna in hih banga hong panpih le haksa pipi a hong huhna teng zong nakpi tak lungdamna thu hong ko le Pasian a itna le kuamah milian mineu deidan lo a, a hanciamnate thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih maninah inntekte le maw, hia u le naute tawh no tawh kibanginah dahkhawm ung cih zong a thakin hong pulak nuam ing. Tua hinah in, tawmkhat hong gen lai leng ama tung paninah Pasian nasepna ka zuihkhakna uh zong tampi tak sinna, hamphatna Pasian lamah ngah ung cih a thakin hong gen nuam ing. Lungkia thei vet lo maw, citak ngiat. Tua hinah visa nidanga pen no na ngimna uh bang hiam cih hong donginah ko ka sang, saklam ka sang man uh cianginah ka nuntak sung tawntung uh Pasian na sem nuam ka hih manun Pasian nasepna a lawhcin semsem nadinah US ah sang kah nuam ung cia ka gen uh leh, siapa inah pen tua leh thu ngen un, upna tawh thu ngen un, Topan hih thei hi cinah CFNI maw, Christ for the Nation sang tua tawh hong meihset inah ka unau inah full scholarship te ngahsak cin hi maw. A hiang tua i ngah hanga visa pen ei upmawhna bang lo in haksa peuhmah inah ko bang a giat veina tengah pan cin hi. Tua sungah kikalah pen ko siapa kiangah, sia aw, bangbanga ko ka ut uh zonginah Topan deih, Topan lemsa lo ahi tam maw ci, ko lam bang lungkia zot phial maw. Aman lungkia lo ding, kei zong visa pen US visa guk vei ka siauhna te ka ngah hi. No zong lungkia lo ding siausiau lellel cin a hun ciang ngah lel ding uh teh lungkiat lohna pen gualzawhna hi ci tua tung hanthawn e maw. In tua mah banga zong Topan, a giat veina taktakte hong pian ka nau bang sawm veina ciang pai thei cih dan maw, ama lungkiat theih lohna pen ei tampi takin i zuih dih maw. Tua pen ken zong hampha le mi tampi takin i zuih dih pen hong hawmsawn nuam ing. Tua le itna le hehpihna nei ngiatin khualzinna tuamtuam ah naupang tawh la kithuah thei, ulian tawh la kithuah thei, lamdang peuhmah, lamdang cihta lamdang maw. Tua hin mihing lam pan ngaihsun le a si thei dih tawh kibang lo e maw la. Tua dan a cina ngei lo, cidam sitset, Pasian it mahmah le itna nei ngiat le hehpihna nei ngiat ahih manin ah nakpi takin ah ama i hong nusiatna tungtawnin ei a cian lai tampite in mate amah etteh le example a i nei a ki-itnate a khan semsem ding maw. Tua pen khanlawh thakna hong tung dih cih pen ka lametna hi. Tua hin ama i kammal tawpna Washington DC a va pai dia Sani ni zingsang pawla hong hopih hong vaikhak kam pen bang hiam cih leh, ken no pen na neu, na neu hi lo, no innkuan pen Pasian ka itna tawh maw, haksa mahmah cih kong theih, Pasian in ah huh dih ci-a hopihna ka ngah mana kong panpih hi in ah, hih ciang kong huh pen ka lungdam mahmah. Ahi hangin ah kei tung bek a kinga kei un. Mailamah Pasian bek en unla mitsuan un. Mite tung kingak leh mite pen bangmah hi lo, bangmah hi lo, Pasian bek en un cin. Tua pen kiho tawpna hi in, tua in pen ka khantawn uh a ka mangngilh loh dih uh leh maw, a thupi mahmah hong kam vaikhak hi cih zong a thak hong gen nuam ing. Ei Topa tha lo tawh, ei tha tawh pen bel amah ki-it lua e maw, ki-it lua hi thei lo. Ahi hang Topa in ah ama hunsak ahih mah bangin ah a piang bangbang Topa aw, nangma tungah a lungkim dingin ah thupha hong pia in ci. Ei a cian lai teng kihehnep nadin tha la khawm ni. Sorry, pick up om hia? Hun om thawh kawm ka lang maisak bo. Aw Topa aw, ka bukna suangpi muanhuai, lungkham daitui bang hong kai a, lungzuan dahna'n hong tuam ciang, kei hong luan aw, ka lungsung nopna damtui, kip lo sim lei nunna ah, lamkhial gammang zong leng, nopna lampi hong zong theisak aw. Nopsakna ka tuak a, haksatna ka thuak zong, a piang khempeuh ah lungdam den thei dingin, a muanhuaina kha nuai hong, nopsakna ka tuak a, haksa ta le nuntakna lampi ah, Topa nang tawh loin ka lungleng lua e. Vaibuai lungkham ka tuah lai ka belh suangpi aw, a muanhuaina kha nuai hong sel aw, na vang hong tan aw. Lei nunna ah ka tua ding nopna dahna, kipelh ding ken hong ngen kei ning. Hi zong maw ka Topa aw, a piang bangbang na deih bang ka thuak zawh nang, kip lo kei hong len den aw. Sim lei nun tomkal sung a piang khempeuh na minthan nading, nopsakna ka tuak a, haksatna ka thuak zong a piang khempeuh ah lungdam den thei dingin, a muanhuaina kha nuai hong, nopsakna ka tuak a, haksa ta le nuntakna lampi ah Topa nang tawh loin ka lungleng lua e. Vaibuai lungkham ka tuah lai ka belh suangpi aw, a muanhuaina kha nuai hong sel aw, na vang hong tan aw. Lungdam den thei dingin, a muanhuaina kha nuai hong, nopsakna ka tuak a, haksa ta le nuntakna lampi ah Topa nang tawh loin ka lungleng lua e. Vaibuai lungkham ka tuah lai ka belh suangpi aw, a muanhuaina kha nuai hong sel aw, na vang hong tan aw. Topa'n thupha piaksak ta hen. I theihsa mah bangin ah sanggampa Kham, Dr. Kham pen Zomi Innkuan sungah nakpi takin ah na semin ahi thei bangin ah pangkhawm in ah a beisa kum tampi tak tua tawh a hun bei manin, tuni-in a diakin ah Zomi Innkuan USA le leitung bup kipawlna panin ah amau zong a gen nop omin tua ciangin vaihawm nopna tuamtuam om in tuni-in ah hih lai panin ah tua kipanin ah Zomi Innkuante hun pia pah ni. In ah a mai hong pua inla, kitangsam bangteng mate nong gen den ah hong sam ung ei. Tuni chairman pa cih takin ah Dr. Cin Do Kham a kici leh Zomi Innkuan kiphawk hi. Zomi Innkuan a kici leh a gei-ah Dr. Cin Do Kham om tawntung hi. Zomi a kicih ciang Sia Do Kham pa loin vai kihawm lo hi. Tulsa Zomite, US a Zomite, leitung bup a Zomite a kicih ciang Dr. Cin Do Kham min om loin vai kisem lo hi. A taktakin ci ni ci leng, i minam buppi pa, i minam buppi pu, tuni i hun hawmthawh mahmah hi hang. Nai 9 sat ta hi maw taw. Den ciang i siapite'n hanthotna hehnemna hong pia ding. Ahi zong tuni tak pen amah tawh a nunung, hun nunung i zatna ahih manin hawmthawh sawm peuhmah lo hing. Tua ahih manin ah tuni inntek vaihawmte tungah hi taleh, siate tungah bangbang ahi zongin Dr. Cin Do Kham min nungah a zui Zomi Innkuan peuhmah in hun nong piak kei uh leh kikhasia bek tham leh i tangthu hoih lo ding ahih manin hun hong ngen ing. Inntek lam pan bel hun haksatna tawh zing ciang zong ngah na ve ni uh cin ci a, ahi zong zing ciang pen i Zo ngeina banga maw tawh inn lam bang hileh tuni tak pen i zan hah ni hi. Hih ci banga i lungsim tawng kigen a i kikup ding hun tua bek om in zing ciang bel bangbang ahi zongin mangvom mangkang tawh tam dingin thu tam kisut thei lo ding ahih teh tuni sut nung. Ahi zongin nong muhsa mah bangin kei hih bangin kithawi ngei lo hing. Dr. Do Kham in mipi mai-ah na din buang teh na puan hong laih buang ve cih nangawnin hong tai thei hi. Tua mah bangin Dr. Do Kham hi zan nunung ei tong zat pen thugen dingin kiging peuhmah lo hing. Ka seppih Zomi Innkuan USA Executive Committee te zong kiging lo hi ung. US gam a om Zomi Innkuan kipawlna 38 te zong kiging lo hi ung. Ready lo hi ung. A thu ka zakin ka cih nading thei lo. Pasalpi tawh cikmah a kam ngei lo khat a kituat, kam ngekngek. Ahi zongin kei kigin le kigin loh thu hi lo, gen loh phamawh hong tung ta. Dr. Do Kham tungtang a kidin lo hong phamawh ta. Bek tham lo in ah i theihsa mah bangin online media pan hi ta leh Zomi Innkuan USA in ah i siapa mangpha khak ding hi hang. Zomi Innkuan kipawlna 38 te tangin ken thu na gen ding ka hih manin hun saupi na zang mai thei ding hing ci hing. Ahi hang a thupi pen ah tuni a ka gen nop in ah a masa in Dr. Do Kham innkuanpihte hangin nakpi takin lungdam ing. A hang pen hong nusia ni a nitak, a ni nihna, a ni thumna tuni dong Mary nu hi ta leh, Mary hi ta leh, Josh hi ta leh, en amah a hehnem ding kim lai hong hehnem a thamang. A masa ni bang Joshua i thugente a kammalte gik lo mahmah hi. Thugen siam bek tham loin a thugen i lungsim hong lak dan, hong hanthot dan, a thuthuk dan, a Lai Siangtho kammal a pau dante pen ei cisen in a kithuahpih a lawmte adingin ah khitui luan ngam lo ding zah dongin hong koih ahih manin amau tungah nakpi takin lungdam ing. Tua khit ciang i minam vai, i gam vai, i kipawlna vai i hawm takteh tuni ciang zong Zomite i tual niam mahmah a, i minam ading, i khuaitui ading sem khat pen cikmah hunin, Sia aw, gim lua mahmah niteh ankuang khat hong nei in ci ngei nai lo hi hang. Dr. Do Kham in Zomi Innkuan ading, minam ading a sep manin ah dollar 100 a pia ka theih om nai lo hi. A innkuanpihte i hun le vai khempeuh aman zatpih in, a innkuante tawh a zat ding khempeuh aman a zat laitakin Mary nu in lungduai takin a na ngak pen tunin le stage tungah lungdam kong ko hang. Cikmah hunin kicing ngei lo ding hi Mary nu aw. Khat veivei zankim zan khang dongah khup zing ciang zin ding ka hih ciang i vaite kikup ding omte kikup lo phamawh in cin, 12 le langah a inn ah ka hawh laitak nangawn in ah Mary nu, Mary Joshua te in ah limtakin lenglang do hi. Nakpi takin lungdam, lungdam mahmah uh. Amau hong thapiaknate hangin ah ka san theih loh dah dong dingin, a mel ka en ngam loh zah dong dingin ka om hang, tha hong piapia in zan sun in ah a mel ka muh tak ciang lamdang ka sak veve. I tha tampi tak hong zang kik in ah, aw, i siate in hong hanthotna ahi, na in a hun nei a, mihing in a hun nei hi. Pasian in ama tua ciang ding a sem ding ahi, hong ciangtansak hi, a hoih zaw hi. Ya, Mary te unau, Mary te nuta teng a gen beh uh ciang a sang dingah a hanciam bek hing. Leitungah ka nasepna le nisima ka analysis ka bawlna tungtawnin i makai khat in hong nusia in a hoih zaw hi cih pen tu ciang dong a sang thei lote pawl hi. Tua sang kum khat hong nungtapih zaw lai le hoih zaw lai ding hi. Ahi zongin a innkuanpihte mahmah tungtawn thapiaknate hangin tun themkhat a nak thei zaw ka hi hi. Nakpi takin lungdam. Zomi Innkuan USA tang hi taleh, leitung bup Zomi Innkuante tang hi taleh, Zomi kipawlnate tangin nakpi takin lungdam ung. Mary te nu ta teng aw, note hang mah a ka makaipa uh tawh hih ciang a kalsuan hi ung cih tua mipi mai le Pasian mai-ah hong gensak unla lungdam kong ko hi. Dena ka gensa mah bangin hih bang thu gen dingin kiging keng ka cih mah bangin tun zong ka gen ding, ka gen nop, a genhuai tampi om hang ka kam panin zong pusuak khol lo thei. Ahi zongin keimah bangin dena a kigente in Pasian nasepna a sepkhoppihte, a khualzinpihte tampi takin na gen ding thei hi uh teh. Tunin kong gen dingin ah nam thum khawng themkhat hong gen pak ning in, dena kong ngetsa mah bangin mipi hi taleh inntekte le vaihawmten zong hong telsiam unla, Zomi Innkuan USA in ka thugenna uh ama tungtangah a nunung pen hi mawk ahih ciang ka seppihte khat le nih in zong gen nuam lai ding hi. Ahi zongin a hi thei zah hong hanciam ding hi ung. A nunung pen Dr. Do Kham tawh ka kihona tampi takin a gen ciang, aw, Dr. Do Kham pen vantung gam a ciahta ding mah a, aman zong a thei khinsa phial a, kam hong vaikhak mah hinteh ci. Nong theihsa ding mah bang ua zan diak a FM radio station lam ding vai bang zong Tedim lama ka seppihte khat email na khak in ah, lawm aw, bangbang ahi zongin no le no na sem ta mai un cih khawng email peuh na tuam khakkhak pongmawk. Ahi hang tuate tawh le a nunung pen ka kihona ka kituat ciang lamdang ka sak mahmah, Pasian in bang hangin la hiam, la to ta hiam cih. I mipih sapihte in ah i dinmun i kitheih nading, ama i dinmun le ama i ngimna, ama i kalsuanna a mabante hangin tuni-ah ei a dam laite in ah i minam bup adingin bang semkhawm thei ding hiam cih a theihhuai thu ahih manin tawmkhat hong gensak un. Amah nung Monday ni-a conference a kah ding hi. Kei theihna ciangah Sunday ni-a zin ding sa hing. Saturday nitak bangbang ahi zongin nang hong tung kik lecin Kawlgam a ciah ding na hih ciang minam vai kikum ding, vai tampi om ahih teh cin phone a haw dinga kithawi kikup ding tawh. Aman pen bel hong vaikhakna Friday ni hong cin, ken a ni thei khial Saturday ni-a set. Saturday ni nitak nai 5 khawng, aw, kei Dallas na tung ta mawk veng e. Ahi zong vanleng ka ngak ding nai 1 val khawng in, tua sung kigen man mahmah ni, lunghimawh kei o. Joshua in a cih mah banga a nitak an nek kawma thu kigen. Tua sungah hong gen a fai thupite le a mabante i theihpih ding kilawmsa ka hih manin tawmkhat hong gen ding. A gen thu tampi tak lakah tun tua DC pan hong ciah kik hi leh 22 ni-in ah Zangkong ciah ding hi. A taktakin GZA khawmpi a kah ding hi a, ahi zongin 23 ni le 24 ni tua ni khat zawzaw in Zomi Innkuan USA in Lamka ah leitung bup Zomi khawmpi a thum veina a kah dingin hong sawl ung. Na pai loh phamawh hi, nang i gim le tawl zong kisai kei ci-a vanleng letmat nangawn kileisak. Tua vai tampi tak gen pah. Ahih leh hia lamah bangteng vaihawm ding om, kua teng hong pai ding hiam, kua lal Mizo gam pan kua, Kawlgam pan kua, Manipur gam pan kua, a neng a tawngin hong gen hi. Tua khit ciang ciah kik dingin ZCD in 22 pan 24 nung Tedim dangah khawmpi nei ding hi. Tua sungah na kihel ding hi cina ci-in Pasian nasem na hihna le i minam ading na nasepnate na zomsuak ding hi teh. Tua na man ciang GZA. Tua khit ciang kei dena, sanggamte nong gen mah bangin December kha sung hih tengah tawlnga ding, January kha ciangin ah Champhai ah AG khawmpi ah thu gen ding hing. Tua khit ciang Mizo gam Assembly ah minute 15 thu gen ding hing. Tua sung tenga vai ding ka gen uh nai 1 le lang sung sawt hi. Tua kong gen nop pen Dr. Do Kham vai a gen bek hi keng in. Aman hih ci banga maban a khunsa, tun hih nai-a om, ei a pai teng bek hi lo. Online a hong ente hi ta leh, minam it ding a ci peuhmahte tungah hih maban i liangko tungah hong kinga hi. Ka lunghihmawh mahmah na leuleu khatah, khual a zin ciang a lunghihmawh het loh, ngei het loh khat pen, India lam ka zin ciangin ah kigen thei lo ahih ciang, tua siatna khat om kha leh bang i cih tam ci-in, U Do Kham, nang Pasian tawh a kalsuan hi lo maw ci, kei bangin leh ciamnuih. Tua bel hi mah in, ahi zongin i leitung ci le sa in thuak thei ciang, bangbang ahi zongin ZRO te hi ta leh, palikte hi ta leh, koi lungchung i lasak leng hoih zaw hiam? Na deih zawkzawk kinga hi, U Kham aw, lunghimawh mahmah ken, ci. Tua leh Lamka pai ding vai a zan hala kiho Lamka, nang pai ding na hih ciangin ci-in, a bel mahmahna ah i phak peuhmah lo, thakhat thu a phone mek pah. Leitung bup Zomi Khawmpi a convener pa tawh direct a kiho, kei Dr. Cin Do Kham hing. Khawmpi hong kah ding hing bek hi lo, bang a ngimna, bang a i policy hih tungah bang khia ding. Tua hi leh kei tua bang tua bang hi. Policy maker teng tawh thu kikum nuam ing. Tom gen mahmah leng, galvai savai nangawn kigen hi ung. Cikmah in lamen ngei lo ding hi uh teh, Dr. Cin Do Kham in galvai savai gen dingin lamen lo ding hi uh teh. I minam dinmun tu laitakin koi-ah mailam manawh cih kithei lo ahih manin, i kikup ding a kisapna munah i kuppih dingte i kikuppih khak kei leh ei a fail hi hang ci ama hong hilhna hi. Tuni kong genna in hih a mabante pen hih cih ni hong ci keng. Bangbang ahi zongin tuni amah tawh a nunung pen ni i zat ni-in, thu kikum a nunung pen mah zong hi pah ding ka hih manin hong genkhia hi hing, theih loh phamawh hi. Lamdang mahmah leuleu ah, aman hih ci banga bang hangin ah vaihawmna le maban nei thei hiam? Tampi takin a mawhsakna ah Pasian nasem kim lai, mihingte le leitung minampihte it kei cih pen bel ci-in a sang thei lo tampi om hi. Tua bek hi loin tu lian laitaka hih ei, hih taka tu dimdemte, Tulsa khua sung bekbek zong mi 3000 bang a omte, Zomi nga kicite adinga ama i ngimna le a policy diktak pen ahih leh, sim le mal kikhen lo a, sak le khang, i khua i tui tawh, i beh i phung tawh, i khuapau tawh i kikhenna teng khempeuh khat ahi dinga, i minam in khat ahi Zomi kipsakna tawh i manawt ding, tua lo ngal in ah hih minamte maimang ding hi cih pen a policy tuni in ah a hong tangko hi ning. Zomi cih ciangin ah Chinte ahi zong Khalkha Falamte huam lo hiam, tampi takin mawhsakna. Pasian nasem ka hi hi, US gam citizen mi ka hi hi, human rights a zahtak ka hi hi. Zomi hi keng a ci khat peuhmah, Zomi hi na cih teitei leh nang mi a mawhsak, mi a khialsak hi teh. Human rights violation hi. Zomi hi na cih leh Zomi hi lel teh. Zomi hi keng a ci khat, Zomi ci teitei ken, cih pen ama i policy hi. Ahi zongin tuni a Zomi hi nga kici lo khat in Zomi hi nga kicih ciang, tua pen amah kan ah a welcome ding zong om lo hi. Tua pen ama i dinmun a khan u chet hi. A khan u chet a dang khat gen lai neng, kipumkhat ding pen thupi sa den kei hi. Khat veivei Zomi Innkuan kipawlna, maban kivaihawm, meeting kinei, kibuaipi mahmah sun a zanin, amah tawh ka kithuah bekbek kum 7 sung. Tua sung teng bekbek in zong a sak a khang ah zinpih, a sun a zan ah kithuahpih. Tua bangah i gim khit takteh khat peuh in email khawng panin ah kam hoih lo khat hong pau teh, aw Do Kham, hih dan a pau teh ciangciang a gitloh kam tawh a dawng ding hi leng amah sang siam zaw ding ka hi teh, na dawng ning aw. Khup dawng peuhmah lo ding. A lamdangpi khat hi. Tuni ciang dong Dr. Do Kham a ko a gensiate kam khat zong dawng kik nai lo hi. I mipite hih zah a tual niam ahih manin amau zah a niam a i kiniamkhiat a i pantah kei leh hih teng kuan lamto nawn ding hiam? Lungduaina lamdang ka sa hi. Khat veivei kei gamzaw ka hih manin amah nangawn a lungduai luat ciang ahi zong, a nem luat ciang ahi zongin hih ci zaw lo a, tua hong hih to lai buang ve. Nang i capacity, nang i sep theih zah hih zah ta lian, tua hong hih to lai ve. Malaysia UNHCR pai buang, tua bang ciang hih lo. UN zumpi a pai buang, US State Department a pai buang, bang cia tua hih lo. Kei nangawnin khat veivei complain dekdek. Tampi takin complain thei. Tualniam ka cih mah bangin ei Zomite in tu ciangciang i theihsa mah bangin i siaten zong tampi hong gen hi. A mawkna ngah nuamte minam hi hang. I vawh lohna ah a at nuamte hi hang. Dr. Do Kham in tua pai napi bang hangin tua hih lo hiam a cih leh tua a cipa in Dr. Do Kham in tua a sep nadingin bangzah in panpih hiam tua kidot masak kul ding hi. Dr. Do Kham in bang hangin tua ciang hih lo hiam, tua ciang tung buang a sem lo hiam na cih leh tua Dr. Do Kham in a sep theih nadingin nang bangzah ta in panpih na hiam? A thu a la sum le pai tawh na panpih sangin na khaktanna in ama a zan loh nadingin thunawngkai tawh i minam sungah i tok nawi pen i tual niam mahmah na ahih manin tuni amah tawh a ni nung ni i thuah nin ama hong nusiatna hangin hih Zomite in hih i tual niamna laihta ding hi hang. Tua banga i om suak lai leh i siate hong kithawi a, minam makai khat hong piang zongin amah bangmah in Pasian in hong laksak baih lel ding hi. Tampi takin thei hi hang, gim lua hi, exhausted, ahih kei leh fatigue. A gim mah kei ding maw? Minam a dinga sem in cin khasum cikin pia i hi a. Khasum piak gen loh. Dena ka gen mah bangin ankuang khat zong minam a ding a sep manin a nekpih khut kuai leng khut 10 kuai zo lo kha ding hi hang. A vanleng letmat ding, Zomi Innkuan in cikmah sik ngei lo, tutung ngawngaw buang ciang lam ka pai nading Zangkong pan sik buang ni cih sunsun teh hong nusia sun sawnsawn. Na mahmah. Ahi zong innkuanpihte i muh ciang, hong hanthotna uh i muh ciang, aw, Pasian in hun tungta cih a nei khat mah zong hi mah inteh. Kei bang ka san kik theihna ah a hankuang ding nangawn U Kham No in ni nih sung bang hong zong kei a, thumna bang ciang lungkia pian ta. Tua bang nung a bat le san a ni in ah U Do Kham Luang vui zo mawk ding hi maw? Sun nai 2 sat ta, kician nai lo. Ai, nai 4 khawng khat ciang gelkholh sa het lo. Pasian nasem minthang pente ahi Billy Joel te ahi zongin, Oral Roberts te ahi zongin, T.L. Osborne te kiangah Pasian in a kivui dingah a na gelsa na hi ta lawmlawm. A nuntakna a kilak bek hi nawn loin, aw, a mihing luang nangawn a vuina dia Pasian in a gel ahi ve maw cih tua ta nakpi tak ka phawk takteh hanciam mahmah kik hing kei le kei. Pawlkhat in Pasian um ven le te hoih ven tawh, piangthak ven te hoih ven tawh hong cihzah khat in na khat bel a um pak khol lote hing. A hang pen ka nasep dong engineering nasep ahih manin engineer na hih nak leh nang a facts kician na neih mateng, na proof theih mateng man ngei lo hi. Upna cih bang om lo hi. Upna le sansat tawh na kisem lo hi. Thutak tawh kiptak a, amah khan a legally a na let khan mateng bel a man hi nai lo hi. Ahi zongin tuni-in ah Mary te nuta teng hangin Zomi Innkuan in thangah ung, amau tung ka lungdamna uh cikmah hunin bei ngei lo ding hi. Hun zong sau mah hi, ahi zongin hehpihna tawh lungduai takin notek mah hi uh teh, Zomi Innkuanpihte maw taw. Zomi Innkuan tawh a kithuahna tawmkhat a tangthu sut nuam lai le ama tungtangah Zomi Innkuan i sepna gen nuam lai ka hih uh ciang ka seppih hih vai in ah Doctor Do Kham tungtangah New York pana a luang pham ding, pham nuam ngiat a hong pai Doctor Do Khan Khup amah cial ning in hun hong pia lai un. Tawmkhat hong gensak lai un, Doctor Do Khan Khup hehpihna tawh hong kahto lecin. Tuni ka ECP teng tawh ding ning ka cih leh, ka Vice President pate pawl amau tu laitak lamkal ah mang kei in ah, bangbang ahi zongin i mipi hamphatna ahi zongin te ko gel in hong gensak hamtang un. Doctor Do Kham in ah October 13 ni in ah hong sihsan in ah, October 12 ni, kum 2013, Eastern Time, zan 11 minute 56 in ah a email khah nunung sim ning. Hih pen kei telna le kei kanzawhna panin ah a email khah nunung hi thei kha ding hi. Tua email pen Tennessee a om Pa Thang Thawn Tuang i laikhah Kawlpi vanman pawlkhat cih tawh kisai a, bawngsa 6000, aksa 6000, ngasa 6000 cih dan a khahna Sia Do Kham in ah hih bangin ah comment na pia hi, genkikna na pia hi. Hihte pawl a hun hun a suahsak ding thupi mahmah hi. Gamdang a omten inn lamate haksat dan telpih tuam ahih manin hih bang thute hong suaksak zel un, hong suaksak zel un, lungdam, Sia Do Kham, Tulsa, USA. Hih pen Sia Do Kham i email khah nunung hi thei kha in ah, amen ing. October kha ni 8 ni 2013 hun in ah email khat a khah leuleu ah bang hiam cih leh, pawi sim ding mawtaw kibung cih tawh hi in ah, India lamah i sanggamte pawi sim ding in ah mawtaw kibung, tua siatna tuahna tungtawn in ah Sia Do Kham i a khah kikna, dah del si hang ei maw? Topan a dahkapte hong hehnem hen la, a liam a baite hong damsak mengmeng hen aw. Sia Do Kham, Tulsa, USA. GZA khawmpi a nih veina thu a zaksakna ah, a thukhupna ah a genna, a teeltuam Israel mite a ompih bangin vanglian Pasian in leitung bup a om Zomite le Zogam thupha hong pia-in hong makaih den ta hen. Lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding, Sian in lum bang hong sung ding a, ni bang tang ding, cih tawh thu khup hi. Zomite a dingin ah, a diakdiak a Malaysia a om, gambel a omte a dingin ah, UN Zoom, UNHCR ah Malaysia officer-te tawh a kimuhna, a mapannate mipi theih ding deih ciangin a hong khahnate ah bangci gen hiam cih leh, officer-te a kikumna, ka lim ngen bel thu khat ah, Zomi pawlkhat a ki-interview ciangin ka minam min Zomi hi ci napi-in, kamphen pawlkhat le a interview officer-te in amau cih bangin computer khumsak loin Chin Awl Tedim cih tawh khumsak hi cih thu za ing ci. Tua dan pen UN-te i nasep dingin kilawm het lo thu hi ci. Sia Do Kham i a gen maw, UN officer-te kiangah. Mihing khat in ka minam min tua hi a cih leh amau cih bangbang a kikhumsak ding hi ci. Washington DC a om refugee resettlement ah a lian pente hi, a lian pente in kei tungah hong ngen uh hi. Tua kipanin thuman takin record a kibawl nadingin limtakin na mite na gen un. UN officer-te kiang a genna maw. Ken zong follow up hong bawl toto ding hing cih vaikhak ing. Amau zong a maisuah dan uh nuamsa pha kei. Hih bang thu ka gen ciangin Zomi a kici lote, Zomi ahi lote galbawl ding, mudah ding a ci ka hi peuhmah kei hi. Ei hihna dinmun midangte in hong telpih a, ei le ei i kicih banga hong cihpih ding uh ka thupit gennopna ahi hi. Nampi lungsim nei-in Zomite i ki-it bangmahin i minamte zong itin amau ading zong i deihsak ding pen Khristian lungsim ahi hi. Ahi zongin ahi lopi-a hong kinengniam ding zong kiphal tuan lo hi hang. Pen Sia Do Kham in ah i minam it a maw, na sepkhiatna hi giat hi. Sia Do Kham pen si thei lo ding, si lo ding hi giat. Bang hiam cih leh, den peuhmah President Pu i gen dan ah maw, minam adingin ah geelna tam lua hi mai. Tua hi in ah Bumu Thawng Bawi ka zahtak mahmah, a muanhuai mahmah in ah, Sia Do Kham thu na thei hiam? Bang thu hia ci, hong nusia ci ei ci. Aw hi maw? Man zong gen, Kham gen zo nawn lo. Ken zong tua ciang bek thei ngei, kidam ho ni ei. Hi mai. Bumu Thawng Bawi ka muan penpen ka zahtak mahmah hi. A zong um zo lo ka hih ciangah Zomi Innkuan USA EC seppih teng fungset kawikawi in ah, a len zo tawh, a len zo lo tawh hi in ah, Buffalo banga siamah ngai zen bang ka zak ciangin ah na ka sa lua, mawtaw ka hawl zo nawn kei. Mawtaw pak giat in ah kap giat. Ahi zong hih pen Zomi Innkuan USA EC te in ah ka nih vei kahna uh hi. Ka khat vei kahna uh bang hiam cih leh, July ni 4 ni in ah Zomi Innkuan USA khawmpi hih Tulsa khuapi mah kibawl in ah, Sia Do Kham in ah ZZF ahi zongin ah Kawlgam kihonna zui in ah i minam adingin ah Kawlgam lamah ka hun teng zang zaw ding ka hih manin ah, hih USA ah kum tampi tak ka pattah, kum tampi tak minam adingin ah ka sepkhiatnate ahi zongin ah tampi tak om hi. Ahi zong Kawlgam kihong ahih ciangin ah kei tua lam ma na pang zaw ning in ah, hun bit in ah na hong sem zo nawn kei ning cih ciangin ah a seppih EC teng pen kikhasia in ah, kiteelna a man hi ta, ki-ap ding hi ta, kuamah maitai om lo, khitui luang om. In ah aman hong hehnem in ah thu hong ngetsak in thupha hong pia giat hi. Tua pen ka khat vei kahna uh hi. Ahi zongin ah nasep kipan lian ding cih hun ciangin ah hong nutsiat ciangin ah thuak hak mahmah hi. Min ah President Pu Ing cihsa tampi tak thuak hak mahmah in ah, amah a hat penpen, a siam penpen hi in ah, bilpi bangin ah tai zauzau ahih manin ah, ei Zomite in zong, Zomi Innkuan USA zong kicialcial kha mai hi. Naupang bang hi leh pen khat veivei tawl mahmah ta ka hi maw, hong phatphat kei un ci ding. A nung aw khat in ah tawl mahmah i ciangah, tawl mahmah kei maw ci, na sawlsawl in ah phatphat cih dan ah, tua hi ciah amah zong a cih nading thei lo i ciah, tawl mahmah ta ka hi maw, hong phatphat kei un, naupang bang hi leh a ci ding hi. Ahi zongin ah amah tua bangin ah na hong sem in ah, tua amah si thei lo ding i cih zong ka lungngaih kik ciangin ah i minam ading i deihsakna hi a, lam khat panin ah tua mailam hun sangin ah a beisa hun a sepnate ngaihsun kik leng, tengah President Pu i a gen dan mah in ah, innkuan sungah zong vai tampi tak kitangsapna tampi tak a omte zong nusia in ah a sep giat hi in ah, a innkuanpihte tungah lungdamna tampi tak nei ung. To Siri, Mary and Joshua. To put it simple, thank you so much for sharing your father. There will be many times, many occasions that you wanted that your father to be by your side, to spend quality time with you. But your husband or your father, he was on a trip for the cause of Zomi. Without your support to your husband or your father, Dr. Do Kham cannot do what he accomplished, many, many great things for the Zomi. So we truly value and appreciate your sacrifice too. Thank you so much. Tuni in ah tua pen Zomi innkuan thu hi. Sia Do Kham i cih pen a bangci mi hiam, bangci minam i hiam cih thu li gen ni. Sau lo lo ding hi. Khatna bang hiam cih leh makaihzia tawh doctorate nih a ngah hi. D.Min ahi zongin ah, PhD ahi zongin ah, makaih lam tawh kisai hi in ah, a sinna tung in ah, a sinna a sang penpen hi. Ama i PhD dissertation a atna zong maw, i library database te ah zong, college sangte ah zong tuate ah ki-en thei hi. Tuate zong tampi tak kisin hi. A sin thu pen a zangkhia mi hi. Makaihzia a sin bek hi lo in ah a zangkhia mi ahi hi. A zom ah Zomite i hihna bangbang panin ah hong makaih mi hi. I hihna mun panin ah, a ngal panin ah hong en lo in ah, i hihna bangin ah hong makaih hi. Yahoo group, group tuamtuamte i et ciangin ah, i makai dang tawh pawlkhatte i gensiatna hi kei maw. Khatvei nihvei khawng kiko leh khawl pai ve. Sia Do Kham pen ko citak kiko maw, 2010 khawng bang hi leh nasia mahmah. Ahi zong pen eimah bangin ah group te ah hong ton hun ciang tawng in ah, thu hong hilh ciang, thu hong hilh in ah tuni dong ding ah i gen dan mah in ah, a husan a tawp dong mah in ah maw, group te ah zong kha in ah eimah tawh hong omkhawm hi. Tua bek tham lo, Gtalk te ah zong, setting te ah zong pen li li nga nga tawh kiho ahi ve. Ka theih sinsen maw, Zomite a dingin ah engsak kinken ahi ve, invisible khawng maw, muh theih loh ding a koih peuhmah lo. Zomite ahi nak leh kum tampi ka kithuah khak sunsun ah maw, Pa Thawng in zong thei ding ahi maw, hih sunga omte. Bang hiam cih leh a paina khempeuh aw khat ci-in ah fung nging in ah, fung ho kawikawi, ei mite ah ahi nak leh pen open kawikawi den. Tua in ah a lamdang giat in ah, a lamdang giat hi. Ei a khut hong huan in ah ei lak in ah hong om. Tua khit ciang in ah bang hiam cih leh Zomite i omna mun ah hong zong, i Zomi makai hi, hong zong ngiat hi, i omna mun ah. Mun dang ah hong hawh kawikawi in ah i omna teng thei hi. Bang a kilang hiam cih leh Zomi Directory 2012 bawl ding ci-in ah EC teng kikum in ah, aman tua mun ah, tua mun ah tuate om ci-in ah a phone number tawh a phone sungah hong pia ziauziau ahi ve. Hong thei ngiat hi mai maw. Zomite tua in ah ama i khuak, ama i phone ah Zomi Directory om hi. A man hi ngiat hi maw. A zom ah eite tawh a kibang khawm in ah hong makaih, hong omkhawm Zomi makai hi. He became one of us. A gal pan hong en lo hi. I Topa Jesu mahmah zong Pasian ahihna pan a mihing in ah, aw khat mah bangin ah, amah PhD a liatna panin ah simple takin ah numei naupang tawh kithuah thei ding, maigap bawl, maigap huai dingin ah amah in ah eite tawh kithuah khawm in ah, khat veivei a kithawi lenlante zong maw, i gensiatna hi tuan lo hi. Simple takin ah om lel in ah, a gawng aw ah Zopuan maw, Zopuan laisan awk lel in ah, maigap bawl dingin ah om lel baih mah. Kum 2011 in ah Singapore panin ah Zomi Innkuan Khawmpi Atlanta sip ding a hong pai in ah, JFK Airport panin ah kituak in ah, tua khit ciangin ah Atlanta ah kei amah na tung masa ahih ciangin kei hong dawt in, tua mun ah tuni takin ah i video kizaihzaihna lawm Sawm Lian in ah New York pan hong leisak in ci ahih ciangin ken New York pan pua maw, a tripod zong zia lian mah hi in ah, sau mahmah ahi ve. Tua pen Sia Do Kham in ah bag a klemna panin ah hong awk khat ciangin ah liang puak ta gial hi. Hih pen i khawmpi a video kizaih nading maw ci liang puak gial hi. Tua bang i Zomi makai hi gial. I theihsa dan mah in ah Chicago khawmpi 2015 in ah amah inntek hi in ah, zan thapai mah in ah thukhun bawl in ah kibawl in ah, tua mun mahmah zong Sianu Siri pen ei pau zong tel lo napi in a tawp dong mah in ah siapa ngei a tu giat in ah, ko teng zanak phial ahi zong ko teng man khit ciang siapa in ah kuang sawp kheukheu hi. Zun tha dingin ah a paite pawlkhat in mu, Aman pen zan thapai khuang na sawp hi a ding. Tua dongin ah Zomi Innkuan USA, Zomite hong itna hong lakkhia giat siapa ahi hi. Tua in ah Zomite pen hong gawm tuah makai hi. Ama i cih theih zel bang bang hiam cih, kampher kul lo ei teng ci zel ahi ve. Tua pen a legacy dingin a ciamteh ni maw. Kampher kul lo. A sihna thu i theih ciangin ah zong koi lai thu gen ding hiam cih, Sihzang pawlpi DC ah thu gen ding hi. Sihzang, Zo, Teizang ahi zong mate, ei a tuamtuam, Tedim ahi zongin ah i vawh bangbang mate, a tuamtuam, minam tuamtuam kivawh thei maw, pau le ham tuamtuam. Ahi zong tuate ki a gawm khawm i makaipi hi. UZO panin ah dahnate ahi zongin ah thu tuamtuam om hi. Zan nitakin ah zong siate in ah zong gen khin in ah amah a angtang mahmah ding Teizang kam zong mi lakah paukhiat ciangin ah zang sese lo hi, mi tampi theih nadingin ah. Kei zong ka pute pen Teizang pau hi in ah, ka pute khua ka pai ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka pau pen Teizang pau sa lo ahi ciang, ahi bang ciang khual pau lo lawm nei a. Tua dan hi in ah, tua zah dongah i minam a it zia pen thupi mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah vantungah eite a dingin ah thu ngetsak in ah, i minam a dingin ah aman in ah ma hong pang lai ding hi cih i theih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. ZCD makaipi Pu Gin Kam Lian ah bang ci hiam cih leh, makai siam, makaipi licipte pen a tawntung le a hunhun in kingah mengmeng lo hi vaw ci. Sente zong democracy ngah nadingin ah i Aung San Suu Kyi dan pen hong eng mahmah uh ahi ve maw. Kingah mengmeng lo i theihsa. Sia Do Kham dan pen kingah mengmeng lo ding hi. Bilpi dan hi a ta, ai ta in a ta hat mahmah mawk in ah, ahi zong Pasian in laksak mawk in ah, ihmu ta mawk ahi ve mah Sia Do Kham. I bilpi nei nawn lo i ciang ei sumkuang bangin a pai in ah, i target maw, i gimna i tun dongin ah i mapan kul hi. Eite kipumkhat in ah i mapan leh i target pen tung ding hi hang. Kipumkhat in ah na i sep leh Sia Do Kham in ah hih lai-ah, lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding, Sian in lung bang hong sung ding a, ni bang tang ding a cih pen kipumkhat in ah na i sepkhop leh bek piang ding hi. I makaipipa a kingah mengmeng lo ding pen hong sihsan mawk hi. Vai tampi tak kitangsam ding hi hang, ahi zong kipumkhat in ah na i sep leh pen bel, Zomite pen mi nuai om lo ding in ah, Sian in ah lung bang sung in ah ni bang in ah tang ding hi hang cih tawh thu hong khup nuam ing in ah, Zomi Innkuan USA min tawh a munmun a pualpual om Zomi Innkuan USA khutnuai kei na tawh kipawlkhawm Zomi Innkuan 38, 40 bangte in ah Sia Do Kham mangpha khakna hun pen ni nih ni thum khawng bek hi napi in ah, a kikaikhawm pen 10,000 kim bang kingai in ah, ahi zong tuni in ah ki-report zo lo hi. Tua in ah sum 10,000 kim bang tawh Sia Do Kham tuni takin ah Zomi Innkuan USA min tawh a kikhak suak hi. Tampi tak lungdam hi. Mangpha, Sia Do Kham. Zomi Innkuan USA, Zomi Innkuan leitung bup nakpi takin ah lungdam ung. Tun a manlang in ah, Zomi Minister Fellowship pan ah Sia, makaipi Sia Ci Cin Tung panin ah, tawmkhat pulak nop nei man tua sam ni. Kei bel hih pan tuak nawn kei ning in ah a khiatna na thei leu cin maw. Sia Lian No a khe gimsak mahmah dih ni. Ei teng khempeuh Pasian in thupha hong pia in tuni-in hih bang sihna manna ka neu nungsang dahna kahna khitui luanna vive tawh ahi hang, a pai khempeuh inntekte hehnem dinga pai ihi hang tu tungin ah namtuam mahmah, namtuam mahmah in inntek nu le a tate gel a kipanin a upi pau a kipan a kuamah peuh Mungtawngte unau dong i et takteh i dah hang kikap ngam lo hi. A kap nuam tam mahmah, keksa kiom kei. Amau om viuveu in upna, muanna, lametna tawh nungta uh ahih manin, ei teng khempeuh tu tunga tha hong pia Sia Do Kham innkuanpih teng khempeuh hih panin ah Pasian nasem teng tangin zahtakna hong pia zaw ung. Gen ding tam mahmah in cin ahi hang hong tam gen het kei ning in, ahi thei zahin hong khiaktan ning in. Zomi Christian Minister Fellowship ci-in USA gambup ah kipawlna khat, Khup Jubilee kum 100 cin hih lai-ah a kibawl khit takteh, Sia Lian No Kudai in pheihsa hong gualhawm in ah, bang ding hiam ci-in hong gen pak lo zawzen in kimu phot ni ci-in ah, tua teng tawh pai man ding maw cih teng tawh hun hong bei kei in zankim zankhangin, tu laitakin ah hih Highway 75 hua lamah IHOP ah kizan kaihkhop hi ung. Hong sam lian bel amah hi bilbel hi. Ahi hang Sia Do Kham in pai kei ni ci leh amau unau hong kinial leu ko a pai lo pah lian ding pawl bel hi bilbel ung in ah, pai hethat in ah, ahi thei bangin kikam kumin tua laitakin ah, Okathah tavuan hong laksak ding ci-in kikam se in ah, Doctor Nang Khen Khup Okathah masa pen hi a, a tuni mu ding ci-in Reverend John Thang Hum kitelin, sum kem ding ci-in dena inntekta ding a thungen Doctor Tung Za Pau, amau thum tawh kum khat kalsuan hi ung. Ngimna le tupna lianah dena Zomi Innkuante gen mah bangin, amau pen Zomi Innkuan lam pan tangpi tangta tawh hong nawk dingin ngimna hi in, hih lam panin Zomi Christian Fellowship teng in ah, Minister Fellowship teng in pulpit tung panin kaikhawm tek dingin, ei a teng i zawh nadingin ei sia teng mahmah ki-it masa in ah, khut kilen masa leng, i mipite khut kilen nuam a silum dek teng pen Zomite hih ciang i tunna sia teng hang hi cih ka muh man uh hi. Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua tawh kizui in ah, 11 kum tak ciangin hih lai-ah kumcin kikhop bawlin committee sagih tawh kiseh ung a, tua lai-ah kei a pawl lutangin hong nei uh hi. Taltak khat ka hihna tawh hi in ah, sep loh phamawh, a tuni mu pen Sia Thang Hum hi in, sumkempi pen Doctor Tung Za Pau mah hi lai hi. Tuate ni kum tak ciangin ah Reverend Kham Za Nangte pawlpi Louisiana State Bossier City ah First Zo Baptist Church te in ah, zin hong do in hotel ah hong tungsakin kumcin khawmpi nei ung a, tua khit takteh a beisa lian ah Maryland ah Sihzang Burmese Mission Church te in inntekin tua lai-ah zong khawmpi nei-in kitel kik leuleu in kei lutangin hong seh kik uh ahih manin Pasian nasem khempeuh tangin ah hih santakah hong ding hi. Tua ahih manin ah ngimna le tupna ah Zomi khempeuh khut kilet theih nadingin sia khempeuh in pan phot ni ci-in ah pawlpi bup kikaihkhopna hi nai loin a makai sia teng kikaihkhopna hi a, pawlpi sia kikaihkhopna hi loin Pasian nasem teng kipawlna hi phot hi. Hun tawmcik khat eu lai ni in, Pasian nasem i cih teng pen nong dinpak nading uh Jesu min tawh hong cial ing. I makaipipa in zong hong mu nuam ding hi, kua teng pai i hiam cih. Pasian nasem teng hong ding dih vo. Ko gel a dingsa in hong tuat vo. Lungdam hang ei. Na na tu kik vo leh. Tua ahih manin ah, a tom theithei le zing cianga ding ko hun hong la nawn lo dingin khakna, kamvai khakna tawh hong zomsuak ding ka hih takteh hong ngaidam un. Kithuahna ki-itnate gen ni ci lehang a na khempeuh a vek a nengin a themin kigensa hi a, kikhop masak ni a kipanin tuni dong a kigen nai lo ama ginatna khat bek hong gen ning. Hong tom mahmah ding hi. Hun maan, hun zahtak hi. A hun maan mah bangin kum 50 le kum 4 a cin khit tak ciangin a kivui nang han nangawn vaihawmsa a om pen a hun maan manin a hun lapin amah pai hi. A hun lap ahih manin leitung bup Zomi khempeuh khi le nap tawh om hi hang. Ama hun maan man hi. A kha in eite i hun man nadingin hong hanthawn lai ta hen. Tuna zingciang aitang khakna kammal Zomi Christian Minister Fellowship tangin khakna kammal hih paninah hong nei ning. Reverend Doctor Cin Do Kham aw, Zomi Christian Minister Fellowship USA pawlpi mi na hihna tawh nong kalsuanpihnate tampi hangin lungdam thu kong ko uh hi. Ahi zongin tuni-in nang le ko kibang nawn loin na leitung pumpi bek nusia-in na kha in i biak Pasian kiang hong zuatsak khin na hih manin tuni-a kipanin hih kipawlna ahi Zomi Christian Minister Fellowship USA pawlmi na hihna panin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh kong phiatkhia uh hi. Reverend Thawng Cin Tai Thul, Chairman, ZCMF USA. Topa'n ei teng khempeuh thupha hong pia ta hen. Kha le tuna banzom inah Lun Kim inah a pa'n email a khak pen hehpihna tawh hong simsak ta peuh hen ci ahih maninah, Lun Kim manlang tawh hong pai o le lawm, koi a om na? Lungdam mahmah ei. Hun hih ci tuka om loh kalinah, hiai hun ka muh theih ziakin ka kipak mahmah a. India lama i miten le hon it mahmah na vek ua. And hiai a ka din theih angtang ka kisa hi. Ka pa inah hiai a hon gen ut ziak ahih leh, a sih thu ken ka na gen a, a hong pai ut mahmah a, ticket le lei di sum bangmah buaihuai lo, hong pai in ka cih ua leh, ka dam, ka taksa inah, ka taksa a hat kei a, huaiziakin kong pai zo kei di a ci a, huaiziakinah hiai a hon gelh a ka hon simsak di. Kha sunga ka tapa Doctor Cin Do Kham aw, kha na pham thu ka zak phetin kong it luat manin ka zalmang hi henla, kikhang lo leh cih ka ngaihsutna a hong lut hi. Aman an na mual liam khinta na hih lam ka theihin dahna khitui in a hong buak hi. Kum 16 kim pawla Jesu Topa Gumpa a na san khit nung kum 38 sung amah nung na zuihna a nuam a haksa tampi kawmkalah khawl lo a na sih ni donga muanhuai taka na zuih manin Topa Pasian na tungah lungdam a, Topan zaw amah itte nuamtakin i musak hithit hi. A mi siangthote sih pen Topa ngaihin manphapi ahi, cih Lai Siangtho in a gen banga Topa sunga i mu ta na hih manin lungmuanhuai hi. Tua ahih manin Saint Paul in a si dinga thugen na gen thei ta hi. Galdona a pha ka do zo hi. Tai nading lamah mong dongin ka tai zo hi. Upna thu ka kem zo hi. Tua kipanin dikna lukhu keimah adinga kikoih khol zo hi. Tua ni ciangin thuman tawh a khenpa in tua lukhu hong pia ding hi. Keimah bek hong pia kei ding hi. Amah kilat ding thu a lamente khempeuh zong a pia ding hi. Third World Zomi Convention Lamka, India kinei di October ni 24 a kipan ni 27 sunga na tun nadingin hong ngak a, tua banah na thugen ngaikhia nuam mipi tul tampiten kha na pham thu a zak ciangun dahna luankhi tampi luang hi. Hih banga Zomi tuailai ngal liam Doctor Chin Do Kham in leitung a tomvei na nuntak sunga Zomite na itna le na vanzawhna thupi lua ahih manin tangthu in kigengen ding hi. Mabanah khangno tampite in nang hoihna le cihtakna hong etteh theihna ding role model na hih manin ka khamuang uh hi. Nang si mah lecin na vision le dreamte bei ngei lo ding hi. Pasian na itna hanga kei le India Zomite nong khualna hangin ka lung a dam mahmah a, Father of the Modern Zomi cih zahtakna sang pen ka hong pia hi. Hih bang dinmun na tun theihna dia a kimu lo a hong panpih gige na zi Sarah Ed le na tate thupi ka sakna lian semsem hi. Nu Ed, could you please stand? I want to tell you and say personally that the reason why everyone is talking about Pa Do Kham is because you have been always besides him, behind the scene, and you prayed for him in fasting, and you never let him down. And I thank the Lord that he chose you to be his Mrs. Kham. And thank you for being so faithful to be his wife for more than 20 years. Thank you. Nang hangin ah ORU US ah Doctorate of Ministry ka zo a, tua hangin Gilead Ministry India kiphut in Pasian na tangzai zaw semin ka sem thei a, khamangthang tampi mat in om a, nang hangin Pasian min ka phat hi. Kei a vai masa ding ka kingaihsut hangin nang hong makhelh na hih manin i Pa Pasian kiangah lungzuan kingaih om lohna kimu ni maw? Ciau i galah dawn bang kituak ni maw? Muanna Sianmang siangah nang hon it na kha sunga na pa Sia Thang. Sia Thang pen Sia Do Kham i pianthakna a khapa ih man hi. Tuna i maban om lai nai khat sung zanin ah inntek pan, hi mawk kei, sia pan ah 11 sat khin ta cin meiteng sumitin see you tomorrow ci hiau in ah 11 ciang bel hong omsak in cin na ngen lai leu cin 12 ciang zong thei in cin ahi zongin ah tuna i maban pai lai ni in ah, hun pi sap man ah sanggampa Sia Tial Mung Bawi in ah, Pasian min phatna Sia Do Kham a dinga a phuah la hong sa dinga tua khit ciangin ah, hun pi pai ding hi. America hun pen minute 25 pan 30 pen pastor te thugen in lunghimawh vet kei ua hun kicing mahmah ei. Masa in ah Sia Kham tungtang ah hih bangin ah pahtawina la a sa kha ding in ah hun manpha ka ngah manin ah leitungah a om nawn lo ding thu zong ahih manin ah ka angtang mahmah hi. Tua khit ciangin ah Sia Kham nuntakna ka et ciangin ah naupang no khat tawh a kiho zong a khekhep linlen in ah a khut a phei tungah koih lianin mi khat pen mi picing mahmah danin ah a hopih in ka nuntakna tu dong mah hong pua hoih lim manpha lim hoih khat hi. Nambat nihna ah zin ka tunteh ka khel nuam kei ci. Atlanta hong pai simin ah ka inn vuah hong tungin ah Zomi Innkuan vai tawh hong pai ahi zong ka inn vuah a van ngatek in ah, tua ka et teh, a diakdiak tuni hih tengah ka lut teh, hih pawlpi ah bang hangin ah ki-ap, Zomite pawlpi hi, la hi lo a ci zong om kha ding hang a, nungzui hoih ahihna, a tai themthum nuam hi lo, mi citak ahihna ka muhna ahih manin ah tuni in ah hih biakinn sung ka lut teh tua ka muh thak thu khat hi. September kha 29 ni in ah ka pawlpi vuah leitungah a om nawn lo ding amah tawh hun zat tawpna ko pawlpi in ah manpha tak, limci tak, nuam takin ah ka na zat khak man un ah ka angtanna uh leh ko Atlanta om Zomi khempeuh i ka khitui uh a kanna hong nulsak pen tua hun manpha ahih manin ah ka angtang mahmah uh hi cih zong. Tua khit teh tuni in ah Georgia panin ah hong pai ko mi sagih pha hong a, kipawlna tuamtuam, tua khit teh pawlpi tuamtuam panin ah ko mi sagih in ah siapa tua bangin ah lungdam lahna, pahtawina, phawkna in ah ko state panin ah Zomi khempeuh aitang in ah hong pai ka hi uh cih tuni in ah a thakin ah lungdam hong pulak sawnsawn nuam ing. Tua kong lasak ding la pen October kha 15 ni in ah mi tampi si, ka pa sih nangawn la tu dong phuah nai lo hi ngai zongin ah Sia Do Kham sih pen la dawng khat ngah lawh kai ve. A hang pen Zomi khempeuh lakah a diakdiak in khui sungah Pasian min a na phat masa mi khat ahih manin tua thupha a na pia Pasian Kha Siangtho le kei la hong pia Pasian Kha Siangtho tuni dong kizom lai uh ahih manin ah tua in ah la dawng khat hong pia zo hi cih tuni in ah a thakin ah pulak nuam ing. Ka phawkna, tua khit teh kei hong veina, i mipihte a veina ahi zongin ah, pammaihsakna ahi zongin ah, mangpha i khakna vekpi in ah ka gawmsuk zeizai la hong hi ding hi. Lamdang lua e, zin hi suah pian dang e. Ni kha aksi ten zong ka tam lo e. A zu a va mau e, khimkhua zing e. Kua banzal hiam, zin ma banzal hiam aw. Zalmang hi leh khang thei lo nuam sing e. Tongkup thei ding hi leh kum nuam sing maw. Palbang nan thei hi leh nang nuam sing maw. Sia lai tansa hi e, zalmang pha maw. Ka zaila tawh pakpak hong tawi ing e. Ka zaila tawh itna hong ngawi ing e. Ka tam khol ning, nuih ning, zang nawn kei ning. Sia nang lai ah melmu kik dong mangpha. Na tuh khaicite bei ngei, bei ngei lo ding. Na lellel sian itna khum semsem ding. Na cihtakna, na lau lohna lungsim, kote ading limmawi thupha suakta. Nong lainatna veina manpha lua e. Nong deihsakna khualna lian lua sang e. Mi zat tamte khadamna taksa hatna. Zomi ta ding aksipi zua ngaih hi ciang. Ka zaila tawh pak bang hong tawi ing e. Ka zaila tawh itna hong awi ing e. Ka tam khol ning, luan khi nulta ning e. Cianang lai-a melmu kik dong mangpha. Nong lainatna veina manpha lua e. Nong deihsakna khualna lian lua sang e. Mi za tamte khadamna taksa hatna Zomi ta ding aksipi zua ngaih hi ciang. Zalmang hi leh khang thei bang lo nuam e pen. Hong kup thei ding hi leh kum nuam sing maw. Palbang nan thei hi leh nang nuam sing maw. Sian lai tansa hi e, zalmang pha maw. Ka zaila tawh pak bang hong tawi ing e. Ka zaila tawh itna hong awi ing e. Ka tam khol ning, luan khi nul nawn kei ning. Cianang lai-a melmu kik dong mangpha. Nong lainatna veina lian lua sang e. Nong deihsakna khualna lian lua sang e. Mi za tamte damna hatna na hi. Zomi ta ding aksipi zua ngaih hi ciang. Ka zaila tawh pak bang hong tawi ing e. Ka zaila tawh itna hong awi ing e. Ka tam khol ning, luan khi nulta ning e. Sianang lai-a melmu kik dong mangpha. Sianang lai-a melmu kik dong mangpha. Sian lai tansa hi e, zalmang pha maw. I zaksa la le thugennate khempeuh sanggampa Kham in za-in hiah hong gen kik thei leh nakpi takin ah lungdam mahmah ding hi ci-in ah ka um hi. Zing ciangin ah Pasian nasem khempeuh